Tradycję malowania jajec przekazała mi moja mama, która wczyła się malowania z moim pradidą, a jej didą, który przyjechał do Przemkowa z Florynky. Odkąd pamiętam, to od maleńkogo malowałam jajcia. Nie pamiętam, kilka miałam rokił, ale w naszej chyży jest tak, że każdy musi namalować swoje jajce. I to jajce musi być w koszyku. Czy to będzie 5, czy to będzie 10, ale każde jajce musi być w koszyku i każdy musi namalować swoje jajce. Metoda, którą malujemy jajcia, nazywa się batikowa szpilkowa. Jest to zwykły ołówek, albo kolysy to był jakiś kawalec drona. W to się wbijać szpilku, maczać się w choriaczym wosku. Kolysy to wosk się podgrywało na pecy. Teper już są inne czasy i podgrywamy sobie to wosk w takich kominkach, które są dostępne w sklepie. To bardzo dobra forma na warsztaty, dlatego że jest bezpieczna dla dity i dla dorosłych też. No i tak, podgrywamy to wosk, maczamy szpilku, lem trzeba przytrzymać, żeby to ta szpiloczka się rozgryła i wosk musi być bardzo goryaczy, bo jak jest zimny, to się nie przyklei do jajcia i jak będziemy farbować, to wosk odpada. I później, jak już się tam namaluje to wzór, no to wkładamy do farby, wycichać się, wyterać. Żeby na jajce wyszł kolorowy wzór, najpierw trzeba zrobić jakieś kreski i kropki na biłym jajce. Później można ją włożyć do koloru żółtego, pomarańczowego, do jasnego zielonego. Później wycichamy to jajce. Zrobimy jakieś kreski, kropki i wkładamy do temniejszego koloru. I wycichamy, robimy kreski, kropki i wkładamy do najtemniejszego. Czyli w sumie taka zasada tego farbowania tych jajec jest od najjaśniejszego koloru do najtemniejszego. W sumie moja mama maluje jajcia ciłyrik, bo wydmuszki można malować ciłyrik, a gotowane jajcia wse malujemy w Wielkopiatnyciu, w Wielką Sobotu, przed samym święceniem. Dumam, że tak będzie, że mój syn, który w sumie od maleńkogo jest wychowany w tej tradycji, dumam, że tak, że jak będzie już dorosły, to dalej przekaże tą tradycję malowania jajec swoim dzieciom, a to ty jeszcze swoim dzieciom i tak dalej.